makasih banyak ya yang udah ngirimin pempek buat kita nih. Sekarang lagi dimakan tuh. Wow, udah dimasak sama Om Tony. Ayo Ke makan. Wih, dia lagi konser. Lihat kelakuan Bu. Parkir motor tengah-tengah. Oh, mau masukin. Wow, masuk Mekarsari. Ayo Ke. Jalan juga udah perkembangannya lebih baik, karirnya bagus. Amin. Amin. Semoga duluin daripada meja. Gue mau ngamin. BTS foto fitnya aja ya nanti ya. Ulang tahun, happy birthday boy, sehat selalu, Bang Diki. Kena prank dia hari ini. Ada Akang Payung sekarang, Bang Ojon. Di hari spesialnya Bang Diki, kita juga makan yang gak kalah spesial di restoran Gaya Rimba. Ini spesial buat Diki. Tuh, kerja terus loh. Happy birthday, happy birthday. Ini tempatnya seru banget guys, langsung bisa ngeliat gunung.